Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 82-ҩык. Урҭ рахьтә фҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 40-ҩык, зынӡа аҿкчымазара рцәа иалоуп ҳәа иалыркаахьеит 120-ҩык. Урҭ рахьтә 37-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҿы имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра иазкыз апресс-конференциа. Уи иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ахәышәтәырҭатә ҟәша аиҳабы Саида Делԥҳа, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рудольф Цыба. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан Аԥсны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа, аҳәаа аартра, Аԥсны аекономика ианаҭо анырра. Саида Делԥҳа лажәақәа рыла, иаарласны 5000 тест инарзынаԥшуа Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп. Лара ишазгәалҭаз ала, нанҳәа мза 7 рзы Аԥсны иаҭаауа Сеченов ихьӡ зху аинститут аҟынтәи аспециалистцәа аковид-центр аусура гәарҭараны иҟоуп. Убри инаҷыдангьы дара рыцхыраара ҳақәгәыӷуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә усбарҭа ашьауӷатә ус хацнаркит анаплакы «Каскад М» адиректор хада Аслан Омар-иԥа Аӡынба иара убас зхаҭара шьақәыргылам гәыԥҩык рганахьала. Ашьауӷатә ус аматериалқәа инарықәыршәаны, Аслан Аӡынбеи иара убас зхаҭара шьақәыргылам гәыԥҩык ауааи заа еицәажәаны, изакәанымкәа иҵәахны ирыман еиуеиԥшым акалибр иаҵанакуа аџьаԥҳаны. Ари зегьы ԥшаан анаплакы «Каскад М» адгьыл ҵакыраҿы. Ашьауӷатә усҭҵаара мҩаԥнагоит атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусҭҵааратә усбарҭа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапы зҵеиҩыз аусԥҟала Аԥсны аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахада лхаҭыԥуаас иҟаҵоуп Оҭар Лакрбеи Анна Гәыниаԥҳаи. Аԥсны атуризм азы аминистр Ҭемураз Хышба аусԥҟа инақәыршәаны Пицунда акурортқәа хадас дҟаҵоуп Фрикан Гәынба. Ахада ҿыци аколлективи реибадырра мҩаԥысит Пицундатәи анҵамҭа злархиа Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны атуризм аминистрра ахаҭарнакцәа Пицундатәи акурортқәа рхыбра аҿаԥхьа гәыԥҩык ауаа рзыԥшын. Ахада ҿыц иаҭара иадҳәалоу аусмҩаԥгатә иаразнак иалымгаӡеит. Уажәаԥхьа Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы министрс иҟаз Автандил Гарцкиеи гәыԥҩык ауааи Фрикан Гәынба Пицундатәи акурортқәа реиҳабыс иаҭара иахьаҿагылаз иахҟьаны аимак-аиҿак ҟалеит. Ԥыҭрак ашьҭахь еизаз ауаа ахыбра аҩныҵҟа иҩналеит. Анаҩсан, анапхгаҩ ҿыц аколлективи иареи реиԥылара ажурналистцәа алахәӡамызт. Акциа иалахәыз џьоукы Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ рус ахь инармышьҭӡеит, аоператор иқәымчит, имҩаԥысуаз ахҭысқәа рҭыхра илдмыршеит. Аԥсны атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Даҭо Каҷаиа иҳаиҭаз аиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит атуризм аминистр иусԥҟала Пицундатәи акурортқәа реиҳабыс дшыҟаҵоу Фрикан Гәынба. Фрикан Виктор-иԥа ари асфераҿы даара акыр шықәса аус иухьеит. Абри ҳара убыс ҳгәы иаанагоит, абра ишақәнаго аус иуеит, ишақәнаго имҩаԥигалоит абри иду адҵа. Агәҭыхақәа еилаҳкаауеит, ауаа ара ԥыҭҩык изгәамԥхаз ыҟоуп, Нодар Иван-иԥа Шьақрыл аусура дахьамырхуа. Ҳаицәажәан, аилибакаара ҳоуит. Ахада ҿыц Фрикан Гәынба иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны аиҳабыра иаадырԥшыз агәрагаразы. Уи дҟаҵоуп Пицундатәи акурортқәа 2016 шықәса раахыс еиҳабыс иҟаз Нодар Шьаҟрыл ихаҭыԥан. Ари акурорт даараӡа жәытәнатә аахижьҭеи акрызҵазкуа усуп. Ҳгәы иаанагоит аԥхьаҟа аус азуны, ԥхьаҟа агара азаҳаны аус адулатәуп. Аколлектив абра аус зуа даараӡа ирацәаны, аџьабаа збахьоу акурорт Гагра Пицунда иқәынхо ауаажәлар абра аус зызуа, аџьабаа зыӡбахо аколлектив дуӡӡа. Убарҭ рыгәрагара ҳауны ҳаицхырааны, анапхгара акурорт Пицундаҿы иҟоу администрациа ҳареи ҳҽеибаркны, абри ақалақь, абри акурорт ԥхьаҟа иаҳзыгәозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Фрикан Гәынба 2004 шықәса раахыс еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иухьеит атуризм ахырхарҭала. Аҵыхәтәаны еизаз зегьы еилибакааны ҭынч еиԥырҵит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҿиара комплекс план аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәсазы Очамчыра ихацыркын ахәыҷбаҳча ҿыц аргылара. Иара ахархәарахь ирырҭараны иҟан 2019 шықәсазы, аха иахьа уажәраанӡа ахыбра ашәқәа аадмыртыцт. Очамчыра ақалақь аҿы аус зуа ахәыҷбаҳча заҵәык ауп, ақалақь ахәыҷқәа зегьы уи акыртә аҭагылазаашьа ыҟам. Убри азоуп хышықәса раԥхьа ахәыҷбаҳча ҿыц аргылара изалагаз. Иара ахархәарахь ианрырҭалак арахь аныҟәара иалагароуп 120-ҩык ахәыҷқәа. Ахыбра аргыланы иалгахьеит. Аха араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи ргәаанагарала ахәыҷбаҳча ахархәарахь ирырҭартә еиԥш ихиам. Уи иагу иабзоу рацәоуп. Мызкы еиҳаны иҵуеит Очамчыра араион анапхгара ари азҵаара шьҭырхуеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп ахыбра аргылара ишазоужьыз 130 миллион мааҭ иацны. Убри аан макьаназы аӡәгьы дзыҩнамлац ахәыҷбаҳча акырџьара аҭыӡқәа ҷҷахьеит, ишьҭыҵит адашьма, ижьакцеит абаркьылқәа, џьара-џьара иадҵит аҭыӡқәа иркыдыз ахаҳә. Араҟа убасгьы проблема дуны иҟоуп амшцәгьақәа раан аподвал иҵало аҩар. Иара царҭа амамкәа кыраамҭа иҵахоит ҳәа азгәарҭеит изныкымкәа ахәыҷбаҳча иаҭаахьоу араион анапхгара. Иара убасгьы ҩеихагылак иҟоу ахәыҷбаҳча зықәгылоу абетонтә ҭыӡқәеи ашьаҟақәеи ҷҷахьеит. Араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи араҟа ҩаԥхьа агәаҭара мҩаԥыргеит. Иагу рацәоуп, ииашамкәа иадҵо рацәоуп. Насгьы уи ақәа уаҳа иубарҭоуп. Абри аӡы ыҵанаҳәалоит, аӡы иҵанаҳәало уа инхоит, царҭа амаӡамкәа абри атуфли ушьазар, атуфли аҿыгҳараҿы иҩҭалартә аҟынӡа аӡы убра иқәхо. Агәаҭара иҟаҳҵаз аҟынӡагьы еицҿакны убыс рҳәеит, ари ҳара ҳхала иаҳмыӡбаӡеит, ара ажәлар зхәыҷқәа убра инеираны иҟоу, ирацәаҩны убра инеит. Убырҭгьы ацәажәара ҟарҵеит, ас иахьыҟоу ҳхәыҷқәа ааганы иаҳзыҩнаҵом, ҳхәыҷқәа кәым ҟалар ҟалоит. Иара убасгьы шәҟәыла ишьақәырӷәӷәаӡам ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа иҩнадыргыло амыругақәа рсиа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амиџьба иҳәеит ахыбра абыржәтәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала ахархәарахь рыҭара дшақәшаҳаҭым. Убра ҳнеин ҳахәаԥшын, уа иагқәаз аан. Убри ашьҭахь иагқәаз ҳала иабаз акгьы, нас иаҳдыруаз ала аргылаҩцәа ираҳҳәеит. Ианраҳҳәа ашьҭахь убра хәыҷык идыриашақәаз ауп, имаҷны, имаҷны. Нас дырҩегь адепутатцәа, ну, 15-ҩык, 20-ҩык ҳаицны ҳнеин ҳаиҭахәаԥшит. Ҳахьахәаԥшыз, иахьа убри аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, иахьа убра агәра ганы ахәыҷқәа убра инаган, 120-ҩык ахәыҷқәа убри иҩноҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Иааиуа амчыбжь азы ахәыҷбаҳча аргылараҿы ашәага-загақәа иахьынӡарықәныҟәоз аҭҵааразы Очамчыраҟа акомиссиа аараны иҟоуп. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистрра анапаҵаҟа иҟоу абызшәатә политиказы адепартамент аиҳабы Баҭал Ҳагәышь аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс ахь адырра злаҟаиҵаз ала, аԥсуа бызшәа аҵаразы акурсқәа ҩаԥхьа ихацыркуп. Ҳара иҳамоуп аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан. Иаҳуалуп уи ахәҭаҷқәа зегьы рықәныҟәара. Рыцҳарас иҟалаз абызшәазы азакәан ишахәҭоу еиԥш аус ауӡом. Азакәан инхарҭәааны аус аурц азы абаза бзиа аҭахуп. Зегь раԥхьа иргыланы аус еилыргара иалагатәуп. Аԥсуа бызшәазы акурсқәа ачынуаа рыдагьы абызшәа зҵарц зҭаху зегьы рзы еиҿкаатәуп. Аԥсны аус зуа амассатә информациатә хархәагақәа рҿы ирацәоуп урыс бызшәала иҩуа. Ари азакәан еиланагоит ҳәа азгәеиҭеит адепартамент аиҳабы. Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ хада, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат Валикәа Ԥачлиа ақырҭуа-аԥсуатә еибашьра ахҭысқәа ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы ҭыҵит. Ашәҟәы шьақәгылоуп атәылахьчара аминистрра арратә архив аҿы иҟоу адокументқәеи аматериалқәеи рыла. Ашәҟәаҿы иарбоуп Аԥсны арбџьармчқәа рышьақәыргылареи арратә структурақәа раԥҵареи иааидкыланы аԥсуа арбџьармчқәа реиҿкаареи ртәы. Уаҟа иара убас иарбоуп афронтқәа рҟны имҩаԥысуаз есҽнытәи ахҭысқәа. Автор Валикәа Ԥачлиа иажәақәа рыла, ашәҟәы иагәылоу адокументқәа аиҳарак раԥхьаӡа акәны акьыԥхь рбеит. Ашәҟәы еихшоуп ԥшьыхәҭак рыла. Гәылрыԥшь араион акультуратә хан аҿы ахәаԥшцәа идырбан Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль «Мазлоу зегьы злоу». Уи апиеса иҩит СССР жәлар рартист Шәарах Абзагә-иԥа Ԥачалиа. Аспектакль «Мазлоу зегьы злоу» изныкымкәа Тҟәарчал, иара убас анҭыҵгьы иқәдыргылахьан. Арежиссиор Сырбеи Сангәлиа излеиҳәаз ала, иара иахьа уажәраанӡагьы актуалра змоу сатиратә спектакльуп. Аспектакль ахаҭа усҟангьы абыржәтәи апроблемақәа ыҟазаарын, убри Шәарах Ԥачалиа ианиҩуазгьы. Коррупциа, нас аусқәа ҵарҭышала ишыҟарҵо, еибадырны ауаа, аҳәынҭқарраҿы акыр ҟарҵазшәа, ҟаҵа-ҟаҵамкәа акыр ҟарҵазшәа, мыцхәы аус арбаны, акацәгара шырҭаху, дара-дара рнапы шеибарку, убри ала ишҵыршәаауа ауаҩы иуаҩрагьы, иара ималгьы. Абри иазкуп аспектакль, Мазлоу зегьы злоугьы захьӡу убриоуп. Иахьатәи ала Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр ирыдысныҳәалоит, избанзар абри коронавирус ҳәа ҳазышьҭоу аныҟалаз аахыс, абри иара хыхны аусура ҳалагеижьҭеи иахьоуп раԥхьаӡатәи авыезд, абри ақыҭақәа рахь, егьиқәа рахь нас ҳахьныҟәо, уи даара пату ақәуп. Нанҳәа 6 рзы имҩаԥысит «Амшын Еиқәа акубок» захьӡу абокси акикбокси рзы ахәаԥшратә еиндаҭларақәа. Арҭ аспорт хкқәа апрофессионалла знапы алаку аспортсменцәа рыбжьара аиԥыларақәа мҩаԥган. Аицлабрақәа ирыхәаԥшырц ааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, адепартамент аусзуҩцәа, аспортсменцәа, абокси акикбокси рзы афедерациақәа рнапхгаҩцәа, азыҟаҵаҩцәа, иара убас ари аспорт хкы азҿлымҳара азҭо ауаа рацәа. Атурнир аартра мҩаԥысит алахәылацәа зегьы ацәаҳәа иқәыргыланы Аԥсны агимн арҳәаралеи, иара убас Аԥсны Ахада аспортсменцәа қәыԥшцәа ирзеиӷьеишьеит рнапы злаку аспорт хкы аҿы аманшәалареи аԥеиԥш лашеи. Ари аҩыза аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь администрациа аҿареи аспорти русқәа рзы адепартаменти Аԥсны акикбоксинг азы афедерациеи рнапхгарала. Ас еиԥш иҟоу аиндаҭларақәа иахьа имҩаԥаҳгоит раԥхьаӡа акәны. Иаҳҭахуп аҿар иаҳаԥхьарц, идҳарбарц ари аспорт ахкы. Имҩаԥысуеит 12 еиндаҭлара, иаиааиуа аспортсменцәа иранаҳшьоит амедалқәеи, ахраҿақәеи, иара убас аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Атурнир мҩаԥысуан ПВО аԥсшьарҭа ҭыԥ аҳауацқьаҿы. Уи рхы аладырхәит абокси акикбокси рзы зынӡа 24-ҩык аспортсменцәа. Аицлабрақәа рыла иубаратәы иҟан арҭ аспорт хкқәа Аԥсны аӡәырҩы азҿлымҳара шарҭо. Аиндаҭларақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит акикбоксинг азы Осман Бганбеи Александр Зыхәбеи, абокс азы Азнаур Шхаев, Леон Абӷаџьаа, Алан Лагәлаа, Давид Мышәба, агреплинг азы Тамерлан Аҭәмаа. Аԥхьахә згаз зегьы ранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Ари аҩыза атурнир уажәшьҭа есышықәса амҩаԥгара хацыркхоит. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҵәышәымпыл азы зҽаԥсазтәыз аспорт азҟазацәа Рафик Гаспариани Џьансыхә Гәыбази 85 шықәса рхыҵит. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны аиубилиарцәа ирыдырныҳәалон. Аиԥылараҿы Аԥсны аспорт азҟазацәа ирыдырныҳәалеит 85 шықәса рхыҵра. Дара иргәаладыршәеит рспорт ԥсҭазаара иадҳәалаз еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы аспорт ҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа иазгәалҭеит ааԥхьара змаз аиубилиарцәа рзанааҭ ишазҟазаз, насгьы иззааԥсахьоу аус ахә ҳаракны ишыршьо. Рафаель Гаспариан, уи убриаҟара амҵәышәампыл асра бзиа ибоит. Абри еиҿаҳкаауа абарҭ амҵәышәампыл иазкыз аицлабрақәа акы аабжьамыжьӡакәа 28 шықәса аахыс убри аспортзал аҿ дтәан. Нас убриаҟара архив еизганы ирацәаны иман, иааимаз архив ааганы абра иаҳзынижьит. Убри даара ҵакы ду змоу архивуп. Егьи Џьон Шатугә-иԥа Гәыбаз, уи дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Урыстәыла аахыс, СССР аахыс, уи убриаҟара аспорт аџьабаа адибалахьеит, иара даара Олимпийски играқәа роума, акы дагымызт, иԥынкыланы 20 шықәса аспорт дахагылан, Аԥснытәи аспорт. Амҵәышәымпыл азы еизго ақәыԥшцәеи ахацәеи ркоманда алахәыла Рафик Гаспариан иԥсҭазаара зегьы аспорт иазикит. Иара акыр ҳаихьӡарақәа ааирԥшхьан амҵәышәымпыл азы ҳаицлабрақәа рҿы. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит ааԥхьара ахьирҭаз. Иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыр змоу, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьо Џьансыхә Гәыбаз гәыкала идикылеит изыҟаҵаз адныҳәалара. Сара еиҳараӡак са сзыргәырӷьо убриоуп, абри Аԥсны атрадициа иамаз, ҳара ҳхаан убри иахьа икарыжьӡом. Иахьа иахагылоу Џьамал Гәыбаз иакәзар, убри ус иасҳәоит, сара саныҟаз аспортсменцәа ирыдыршаны иҟан. Убри атрадициа ҳамаз иахьа икаумыжьроуп ҳәа иасҳәоит. Убри аамеи еиҳараӡак изысҳәо убриоуп, убри даараӡа дазхәыцны, аспортсменцәа аԥаса ишыҟаз еиԥш, убарҭ ирацәаны иҳауа, абас аус даараӡа изиур ҳара даараӡа иаҳҭахуп. Аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала Рафик Гаспариани Џьансыхә Гәазиеи иранашьан аԥаратә ҳамҭақәеи иара убас амедалқәа. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ӷәӷәала ишоурахоит. Уахынла 19, 24, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.